Maupay nga aga, maupay nga udto, maupay nga kulop, maupay nga gab-i. Ini an akon episode 13. Tatagaan ta ini hin maupay nga introduction. Usa ini han panahon han dekada 60. Amo ini pinakadamong babayi han panahon han, dali, dali, dali. Medyo la, medyo. Di bali taw. Usa ini akon, ano ini, nga influence han akon pagdra-drums han una. Han baga, pagtikang-tikang pa la han gudti pa kami. Baga, nagmiminulay pa kami Chinese garter. Tapos, sato-sato, gawas. Oo. Basketball gad man. Oo, basketball. Basketball, an DDBMG. Pagka-teammate pa ngani kita na. Oo, midget, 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 ano, oo. Smokers, pero naman uniform, no smoking. Okay. Sige, padi, niyan na la, baga madalagan na la kita istorya. Akon ngay-an episode 13, hi Sig Clemencio. Padi, harani la kita. Sige, sige, sige. Oo. Okay. Nag-iisog it hira kon diri ra nabati. Na-comment dayon, ngay-an na-message. Padi, kumusta? Ayos man. Marisyo, marisyo. Sulit an bakasyon. Ano daw? Kakan-o kita last, baga nagkuan, nag-last nagkita? Nakakahinumdom ka pa? Oo, oo, an kuan, an kumadto kita bar han akon sangkay. Ya, kuan, o, dinhi la gihap, di ba? Oo. Oo, kamo ni Giovanni adto mag-upod. Oo, kan Joanna adto, di ba? Kan Joan, kan Alfred, attorney, mga lawyers. Oo. Tapos, ano, kumusta man? Kakan-o ka abot dinhi, padi? Padi daw. Bumiyahe, kay nag-land trip la ako, kay masakay ako hin eroplano, salit nag-land trip ako. O, di ba, last nagkuan ka gihapon? Land trip gihapon ako. Gamit la an sarakyan han akon anak. So, 25, Ito nga gamit mo, kan kanay man ito? Kanan akon ito bugto nga babayi, hiya na it nagamit it akon kuya. Oo. So, bumiyahe kami, May 24 ara ito, 25. Tapos, as usual, na-stranded na liwat ako ha Allen. Oo. Kay kada pag-uuli ko, nai-stranded gud kita. Oo. Pero sa last time, didto ako nagpasko sa Sorsogon. Siya na-stranded na liwat. Pero maupay kay usa la ka adlaw. Kuan ito, ano ito, traffic, kuan? Bagyo. Oo, ano, mga kuan, ano, permanente ako na absent bagyo. So, dapat pala, sino, di ka gud magkukuan na. Timingon ako pag-ulit. Mag-eroplano ka gud. Damo tak dara. Wala mo tim dara. Oo, diri pwede, diri pwede. Mga ano, mga paalayon, mga tawag dito? Diri, mga kuan, mga an electric drums. Ay, puta. Tapos, an akon Aw, nagbabaon ka gud ngay-an. Oo, para practice gab-i. Kay maaram ka man, tauyon na kita. Amo, gab-i nagpa-practice. Pero ha, kuan, diri pa. Ay, ito. Praktisado kita ito. Naman, naman, pali, naman. Umabot ako 27. Tapos, amo adto, diretso anhi ha Tolosa, amon farm. Kay baga may-ada man pa-welcome nga irignom dayon. Kumusta man didto? Haluag na, maupay na it landscape. Bali, bagat din ko kuan ito, diri na la ito maiha, bagat ighihimo, i-plan man gud kasi ito himon hiya nga hotel resort man gud ito hiya. So, hopefully, hopefully, di na maiha para matikangan na. Tas sa mga sumunod, marisyo na. Sunod-sunod na ito. Pero nagbulan ka na, no? Ano, kuan na. Sobra na kay May 27, tapos August na yana. Ay, oo, ano. Oh, may na kami nagsabot, nabi-busy la liwat. Waray na ka, kuan. Di, actually, han, nakadto pa ka Manila, sobrang kahapon pag umuli ako. Oo, ngay-an, ano, oo, oo. Tas may plano pa kita to pag-online, di ba? Oo, may plano pag-online. Ugaran kay makurit online. Oo, okay na, diri gud kuan, maupay baga sugad hini. Balitaw. May-ada ngay-an kami bisita, hi Richard Gomez, niyan na la hiya, niyan na la ito papakita naton. Upod ni Sigsig, tikang ha Ormoc. Umupod man ngani kay baga may event ni kuan. Kanan bagong ano ito? Bagong ano, padi? Bagong kan Marcos man ito, di ba? Oo. Oh, yana ba? Yana. Agi daw niya, erong, uta, naman. Puro naman kita ito. Oh, ano naman. Oh, hi Sigsig nga, taga dinhi la ha BNG. Amo ini an Phase 4. Oh, han, nagbanda-banda ha. Diin ka, didto, Sig, Olympian ka ba, didto, Sig? Kuan, Saint Therese, tapos nag-LIT. Ah, oo, nako. Tapos nag-LIT. Tapos Sino itong taga Sacred Heart? Hi Hector. Ah, Hector, ano? Oo, okay, okay. Kay ano nga. Oo, Hector, ano. Tapos didto naman kita nagkita liwat otro ha Cebu kay nagtalamban ka man. Tapos miin man ako San Carlos. Marisyo adto han panahon na amo na una nga Pag New Year, di ngani Pasko, ano, New Year adto, usually. New Year, o, pag New Year, magtutukar-tukar gud dida gawas ha Garayan. Garayan. Oo. Kanan taon, mga homies, mga taga didi, after 12, an irignom didto, tapos jaraming, kun hin-o gusto kumanta, puro man adto mga Rage Against the Machine nga time, ano, bagsik si Marcio adto. Bisan Silverchair, good lang. Ignom, Ignom gad adto paaga. So, among isigsig ngay-an, dida han college kami. O, di ba, kuan adto bagan, amo na iton time baga, aside la han high school nga mga banda-banda, an high college naman gud baga nagkuan na gud, di ba? Oo, siguro mayayakan ko gihapon nga sugad ito kay pag-abot ko kasi, an fourth year pa la nganhi, an akon magurang hi Tubal. Hin-o it iya? Amo it iya bokalista nganhi, kuan niya na. Band owner, band leader, hi TikTok Shelly. Waray, nagsisinabot gihap kami din, wala, magpa-podcast kami, baga diri gihap na ako kuan, kay baga busy trabaho kay abogado gud man, salit busy. Bangin, ay, nala, ay, nala. Tama na. Amo to, baga hiya man ito nag-impluwensya gud ha akon nga sumaring hi diretso akon pag-abot ko ha Cebu, ako it ma-drums han iya banda didto nga mga taga Velez. Diri pa, hira kuan ito, ano, hira. Hira ito magka-batch nira Jopet. Oo. Jopet, hira, hira. Pero diri pa ito hira kuan. Hira. Diri pa. Diri pa. Diri pa. May-ada pa ito niya usa nga banda nga kuan, mga classmates, classmates la. Oo. Tas an tirada hadto, mga pangska. So, dito, salit. An first gig ko hadto, bagat acquaintance party nira. An amon gintukar hadto, mga Goldfinger, an first album. Man gud adtong panahon, ano, no? Goldfinger. Tas 311, an first album gihapon. Tapos pag kuan, an hira kuan na, hira. May-ada pa ito usa kay, an before kan Daniel, an kanan, kuan pa, kanan middle finger, di ba? Oh, third finger, di ba? Third finger, oo. Amo ton, amo man adton kuan, nu metal namon. Tas, an pagkanhingani namon Tacloban. 99 na adto, 2000. Amo ba iton nakadadiwo? Oo, amo ito. Oh, third finger. Oh, oo, third finger adto. Amo ton diri pa ngay-an adto spoil, ano? Diri pa adto spoil. Amo ton kuan, amo ton kadungan namon gihapon, an Tiger Chain, Ernesto, tapos Grunge Mueller, hira Michael, hira Alvin. Nakadto kami adto. Tapos LSR, tapos Black Sun nga na, subok ka pa Black Sun, feeling ko. Kuan pa kamo adto ni kuan, di ba? First girlfriend ko la adto. Basta nga ni kuan, ano, nag-iibat mood, ano na yan. First girlfriend ko la adto. Dako gud effect. Diri na la i-mention kan Ay, wala, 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 may asawa na adto yan. Kun hin nakilala, amo man, ano la ito. Nangangilala la hito an mga sulod an circle adto. Oh, di, oh, maski pa dito magngaran kita, an una pa man ito nga panahon, waray man liton kuan. Ayaw na la. Oh, kun baga kuan. Hitot, man, hitot. Anyway, amo adto. The rest is history na. Bagat nagsunod-sunod naman la adto after middle finger, tas bagat nagtitinukar kami adto. Nagtukar ba itong Camposanto didto? Nakahinumdom. Ano adto nga event? An All in the Family adto nga event. Ate ko diri asya. Kumbaga, more on kuan adto, nu metal. Nu metal, rap metal adto kay bagat amo adto an introduction adto nga year. O, bagat family values kuno. Oo, oo, amo adto an introduction nga bagat nag-shift an music scene. Ita pagkakabaro la, nag-shift an music scene, an genre han Tacloban, kay an Manila ngan an Cebu, nagpaparehas naman, kay amo man adton time pagkagawas han Greyhoundz ngan an pag-boom nira, an Slapshock, tas an Zoom, tas an, ano sa pa? Cheese. Cheese, okay, so ito. Amo ito. So, gin-try namon nga, ginpatukar man kami dinhi. So, gin-try namon, tas may man an tawo. Maupay iton setup gihapon. Oo. Buto gihapon to, okay gihapon to. Oo, marisya to kay, bagat. Maupay gihapon lighting adto, baga, kuan ko gihapon, adto nga mga panahon ano na. Diri ka nagmaano kon hin-o ton, kuan adton, lights and sounds pa adto. Pero an drums, imo adton drums, di ba? Kuan, nag-collaborate kami ni Wawi. Ginkuan an sagol. Ginsagol namon nga duha nga drums. Kay bagat feeling ko double bass na ngani ada adto. Nahinumdom pa ba ako, pero marisyo, marisyo kaya nga ito. Kay naging successful ba? So after hadton Finger Chain, ano naman, nag-spoil na? After Third Finger, amo ito, nagkakirigla la kami mga Pastor Brothers, Sir Daniel, amo na adto. Nag-spoil na kami mga 2001 na dayon eh, two. Tapos, Hira Morris na. Oh, hira Morris na. Kay hira man talaga iton magkakilala. Kay ito nga taga CIT man. Tas, bagat nagkakikiri-kirita gud la artist days, di ba? Awa, magutan ang autan na una. Sex, drugs, rock and roll, adto, di ba? Yes! Medyo sugad. Yes! Medyo sugad. Medyo sugad. Ano pa? Pero amo to, amo na to, nagtikang na to didto an amon bagat kuan, an kanan spoil nga. Tas umapi kami han Rock Assembly, kay, di ba, before, waray pa man Muziklaban. So, an first nga nagdaog han Rock Assembly, di ba, kuan? Simon Gatecrash, tama ba? Tas sumunod an Glitch. Sumunod an Glitch, 98, tas 99, 2000, amo adton kami liwat. Nagkaurupod na la gihap kami nira Morris han una, han music scene han una, baga pagkuan. Nagkirigla na la gihap kami, upod-upod. And skaters, di ba? Oo. Nag-skate man, oo, nag-skate man kita, ikaw, nag-skate ka man gihap. Amo ito, nakadto Cebu gihapon, an pang nagkalalagas na, nagkawawagra na kamo. Amo ito, hi Morris, nakadi na liwat han music scene. Oh, di kay barabata liwat adto hiya amon. Oo, ngay-an, ano, barabata adto hiya amon. Oo. Kami iton mag-best friend na banda, kami mag-away. Malabod-labod gihap ini, kuan. Secret. Aray, kay bata pa, bata pa, secret, secret. Pero buotan, buotan. Buotan man, waray man problema. Buotan ito, ayos la, ayos la. Iba la adto niya, baga, kuan. Pero after han, pag nag-capsule man niya, pag-capsule niya, waray na, baga nagluro-laylo niya, nagkikinita-kita na la yan mga kuan. An amon Third Finger ngay-an, kuan, umapi gihap ha amon hi Ryan Season, an bokalista han Glitch, kay hiya an bagat na-rap. So, dito. So, okay. Tapos si Spindicato, hi Abe, oh, nag-turns kay pa amon. Han mga recording, tanan-tanan. Hi kuan, nakabanda ko man gihapon hi Galgo. Gitarista an kuan, Glitch. Di ba? Tas nag-capsule, nag-capsule gihapon. Kabanda man gihapon kami. Adto naman nira gawas yana. Oo, lagi. Kita ko gihapon. After an Spoil, padi, ano man an sumunod? After an Spoil, nag-graduate ako han college. As usual, maundang na kuno pagbanda. Kay magka-college, solo na lagi kuno didto, Devo Rep, dinhi ha Devo Rep. So, tawag to, baga, tas adto gihapon nga time, may da naman ako baby. Dako naman tak, diri na baby yana, ay daraga na. Tapos, amo to, bagat nagsiseryoso na kun taloy ako pag mag-aabogado unta. Ta kay bagat, amo to, nagkirita man kami ni Hector, kay magmu-Muziklaban man liwat adto dinhi. Tas bagat, ano to, nag-Playphonics na or waray pa? Hira, Playphonics adto hira. Kaso, bagat, an iba nga mga members, bagat diri na active. So, an bagat, an ak maaram, an active na la hadto nga time, hi Rica ngan hi Hector. Tapos, bagat, naghangyo hi Rica ha akon kon pwede kuno ako mag-drums bisan recording la. Kay ipapadara la kuno lagi niya ha Manila, kopya. Tas, humarang akon kopya iya, kun ano, tas, "O, sige, kay maupay man it imo mga kanta, sige, waray problema." Ugaring an nahitabo, han magre-recording na, iba nga mga kanta, diri an ira mga daan. So, amo ito gumawas han Stolen, Pagbigyan. Ah, sugad bag-o na niyo. Oo, naghimo hin mga barabag-o, kay an para liwat an akon influence maisulod. Ito dida nga mga kanta. Oo. So, tikang han Spoil, tas tikang han Playphonics, amo to, bagat an amon Spoil man gud adto, an pagtikang, maaram man ini nga tanan nga bagat Incubus related or katunog sugad didto. Kay amo man ini naangayan han amon bokalista. Tapos han later part, han nagre-recording na kami han para na gud bug-os nga album. Before pa ini, an ak magurang hi Tubal madisgrasya. Nag-recording kami hadto. An pogi nga bokalista hit TikTok Shelly. Tapos, nag-recording kami hi, an time adto hi Poldo, an gitarista hit Franco, hiya an sound engineer. Nakalimot ngani ako kun ano ngaran studio. Akulon, Akulon? Ambot man tinadto, nangangalimot ako. Akulon na la. Basta didto kami nag-record. Naka-record gihap kami ito dida. An music adto namon han Spoil, nag-iba na gud talaga adto kay an influence gud talaga ni Daniel. Wala yung mga kanta didto ha kanda Poldo nagkuan, diri Backyard. Backyard anay. Ah, okay. Pero an mga bag-o na gud namon nga, an mga waray namon ma-release, pero gintinukar namon adto gihapon. Pero naka-record kamo? Naka-record kami. Ay, man itong mga kanta? Di, an pagliin hadto, actually, ako, nahuman na ako pagliin han tanan na akon part. Tas umuli na kadto ngani para magbakasyon ba. Amo man adton time liwat nga, hi Tubal nadisgrasya. Amo naundang ito, waray hiya makapagliin. Amo ito naundang ito. Tas bumalik ako dayon ha Cebu kay amo lagi iton news nga sugad ito. Ay, man an mga stems ito. Actually, nagpakiana ako kan Poldo han pagtukar nira han yana han Franco Band, yana nga Waray na makahinumdom. Shrine. Siring niya, waray na kuno iya. Eh, diri man hiya amon tag-iya. Sound engineer man la hiya. Okay, okay. Amo to naman istorya ni Poldo han dinhi. Mati ko adto pa ito. Sana ngani kay Adto pa ito. Kun adto pa an studio didto. Kuan adto. Adto nga mga riff nga ginbutang ni Daniel, an ginhimo, mga kuan na adto, nag-collab na adto hin bagat Incubus ngan Tool. Baga Incubus ngan Tool na adto nga datingan gud. Han akon pag, kuan ba, interpret adto nga mga kanta. Pero, amo. Baga iba nga level la gihapon. Oo, bagat nag-iimbento kami adto iba nga music na adto nga time, baga maangay gihapon, Maurice. Tapos an pag-Playphonics, amo ito. Naghimo hin mga kanta, tapos timing, makadto ha Manila kay an pyesa na naging finalist man, pyesa hira Imee, hi Jean Paul, hi Kevin, Hector, ngan hi Carliox. Nadara man hira finalist. So, bagat timing na la liwat nga umupod ako para amo ton mga CDs lagi. So, An iyo album, ano to, kuan? May nagkuan to, pre? May label ba to or indie la gihapon? Di, istorya talaga to. Before, may-ada na kami management, may-ada na kami label ba, an Universal Records, ugaring may-ada mga kondisyon nira nga gusto nira ibutang parte hit kanta, babag-ohon, kailangan mas lighter. So, kumbaga, waray na kami kapot it amon, kuan ba, it amon mga kanta, tapos physical, bagat may-ada nira gusto ipabag-o hit kan Rica. So, dito, which is diri hiya komportable, diri Rica komportable. So, let's say, meron kami, kun bagat amo ini nga bagat kakaptan kita, pero waray na kita freedom hit ngatanan, might as well nga kuan ta na la, i-revoke ta an contract. Kay nakapirma na kami hadto. Tas kumadto kami balik ha ira office para mag-revoke. O, mag-revoke. An pakasabot liwat ni kuan, ni Louie Talan, bahista han Razorback, nagpresenta hiya nga hiya na la it kuan, mag-producer, mag-produce ha amon, tapos an ira manager, hi Patrick Palumbarit, amo na it magma-manage ha amon. So, timing man liwat, hi Jean Paul hadto nga time, hiya man gihapon usa nga sound engineer ha Homeworks. So, bagat, kuan na gihapon la. Nasulod na la ito. Pero okay gihapon to, pag bumati ako, iba, sigsig la gihapon it drums yan. Makaklaro mo it record nga isigsig it na drums. Kun maaram ka ba nga hin-o ba isigsig nga na drums? Bagat amo gihapon riya nga takon mga iba nga sangkay. Amo gud talaga. Mababatian mo talaga. Na, ito nga bagat maiha na nag-upod ba, kakaupod to kar sa ganito. Pero marisyo adto nga part, han umabot na hi kuan ha amon, hi Hector ngan hi Dandy. Han, Kay hin-o ngay-an an kuan, ano na? An lineup kasi adto, pagkadto ha Manila, bagat ako, hi Rica, tas an amon gitarista, hi Maki, an PJ Tin. Tapos an, waray kami permanente nga bassist. So, amo, nag-bass gihapon na adto didto ha amon, shout out. Maski gud, ano na, no, nagkakakuan gud kamo didto, bal, ano? Amo lagi, bisan diri pwede, nangitabo lagi hapon. Oo, nakakukuan lagi hapon. Amo, shout out kan kuan, kan Chibum, kay nag-bass gihapon hiya amon didto, bumulig adto ngan hi, labi na hi Doms, Dominic Nacion, nag-bass gihapon adto. Naging hitubal la adto, kay may-ada kami tukar ha Sinulog. So, waray, hitubal na, kadto naman gud ha Cebu. So, diri ko maaram nga hi Rica, gintagan na ngay-an niya hin CD para pagsipra. Tas sa pakasabot ko, siprado na ngatanan. Yo, planado na kaya na, no? Eh, maaram ka man kan tubal, ginbabarabanda na gihapon balik ba? Kakatlan, kakatlan na. An tinukar kami didto, han Sinulog adto, 2000 kuan ini, 6 ada ini, or 7. Mga sugad hiton. Pagpabalik ha Manila, amo ito ba, nag-decide nga maupod na hiya Manila. Amo na ito. Tas an next adto, hi Maki na gitara. Tapos later on, bagat bumalik hi Maki adto ha Cebu. Tapos, amo na adto, gin-recruit ko balik hi Hector. Tas after adto, hi Dandy. Tapos pagkuan na, hitubal na, padi, duro-diretso na niyo kuan. Dire-diretso na to. Labi na hitubal na, tapos si Hector ngan hi Dandy. Oh, harani la kita, padi, mic. Amo ton bagat, kuan na, duro-diretso na talaga hiya. Tas recording, sa ganito. An pag-Yolanda, waray na ba to? Waray na ba to, Playphonic? Waray na adto. Kay umuli na Hector. Umuli na kasi Hector. Oo, may ano, may ano. Kay bagat ako, an last ko hadto nga, an last ko unta nga ma-perform ako ha era, pamati ko kuan adto. Para to ABS-CBN na event. 2010 na day ini. 11 ba sugad didto. Amo to na akon last dapat, waray na ako nag-attend kay, kuan naman, nagkaada naman hin musical differences kami ni Rica, bagat an para second album. Hin-o an sala adto? Waray. Waray. Kuan la. Ay, ako, nadiri talaga ko pagtutukar, pagkuan. Pag diri ko gusto it dalagan it kanta ba, baga pipiritan la, baga nadiri ko pagtutukar, pipiritan. Bahin la ba gusto ka magyakan ba nga, or diri mo gusto igyakan nga? Diri kay amo la iton nga pwede mo igyakan dinhi ba? Amo la iton rason la talaga. Waray man ini nagkikita ngani, oh. Madamo it magkikita ini. Pero amo la iton reason. Tapos, kuan, kuan man gihapon adto nga time, natrabaho ako. Tapos na Manila na, Manila. Bumalik ka pa ba Cebu, Sig? Waray na. Waray na. Diretso ka na didto, no? Diretso na. Tas na-eskwela man gihapon ako ton, kuan, hin law. Amo nga natrabaho ako it adlaw. Kikita kami ni Sig ha Talamban pala. Nag-uusahan in tawo, may klase, usa-usa la ada. Amo, ito, basta kikita na may kantin, wala ka, tada matamtambayan na nuna. Kita gamay na ko. Amo ngani. Napapusok niya, amo ngani man, hindi, usa-usa la pod subject niya. Wa ka makaluluoy. Mag-goal pa naman niya, sakay-sakay jeep niya. Di ba, adto, gintuyo ko adto. Gintuyo ko adto nga an akon last nga sem. Di kay kuan. Gintuyo ko adto, kay an akon last nga sem. Kay ano na pa di an college, it ak maaram la ano na, an ha iyo, an aton. Uyabs, tukar-tukar, ignom. Ah, wala ito, di ba? May college man. Pero kay may uyab ka adto nga time, salit direct. Ah, oo, didto Cebu, di ba? Di kuan? Diri. Ano uyab gyap ni kuan? May uyab ka adto dinhi, salit. Ano na trabaho yun, di na may kuan? Di kita nakilala. Ah, still. Di kita nakilala. Pero ang ngaranan ta na, bangin ka kumilala. Yo, ayo. Bangin magsayop. Bangin magsayop. Wala, ganun. Di ko na, ano ba? Oh, kay Adlog ya gusto mga kuan na ya. Mati, pagkasuhan na da ini. Mga nag-ibaan ko, ano ya? Di, lagi kay, lagi to, trabaho naman kadto sa eskwela hin law, salit, bagat, nabubugatan ako na akong load ba, an pagtukar. Ngan bagat, amo to, bagat an music, bagat diri ko na gud feel. Amo bagat, nagpahuway ak anay. Pero nagtitinukar liwat ak kadto han Speak Easy nga banda. Ngan hin, han akon patod, an The Rewinds kan Erwin Doy, taga. Di ba may-ada kadto, nakabanda, siga, nakadto ka Manila, hi kuan, an taga Cebu. An gitara, an kanta. Ira Jopet. Oo, ira Jopet nga ni Dean, oo. Speak Easy. Amo tara. Amo na Speak Easy. Naka-release gihap kami to hin album gihapon. Tapos nag-live recording kami han 2 years. Aw, ikaw na drums, ikaw na drums. Oo. Ato naman tara yana ha kuan. Australia dayon ni. May Adelaide, Adelaide, Adelaide. Didto hira nagtitinukar, akton pipinakadto ako. Ah, nadto hira baga nagkukuan. Adto na hira natrabaho kay nurse man ni, an vice ta nurse man. Aw, adto na hira nag-trip-trip didto. Sige pa, no? Mga foreigner, era mga jammers didto. Mga foreigners, may mga kuha kan Chinese, yung taga Holy Infant, yung taga, segue dayon, ano na yan. Wala kuan diri an di para sa ano, wala nga kuan. Ambot na ano ini? Kay good boy na, diri man, diri man sinisingan ko. Lagi istorya man la kita. Di ba? Okay na ba ito? Balit. Igsusurat ko na la dida. Ibubutang na la niya, ibubutang. Igsusurat ko na la. Tapos, after iton Polyphonics, waray na. Amo na ito nga Speak Easy na la. Oo, tapos, para kay years adto nga bagat focus na la ako trabaho kay nagkuan lagi, nagtrabaho lagi kita ha City Hall, Makati. Tapos, an first ko didto, nakadaman ako hin anti-drugs. Naka-leave ka la yana? Nag-resign ako para la makauli. Iroy. Oo, lagi. Dano. Pagbalik mo, ano, apply ka na liwat? Oo. O, may naghuhulat didto? Madali na la ito. Basta qualified. Madali na la ito. Siring pa, kun para ha aton, para ha aton. Okay na mo pag-resign. Kay diri gipapauli no, nakita trabaho. Gusto ka gud talaga umuli? Maiha na duro. Iya, yan na. Di ba, na akon last nga pag-uli, pero pagmatik mo, kay naggugusto umuli. Para kan Oo. Para kan Ojo Rivero. Oo, ngayan, subscribe ngayan, ano, kali. Tapos dating pa gud, pre. Ang sinabi pa gud, bago yung umuli, imo pa gud. Padaw nga, imo, pinalagindayon ko yana. Pagkita naton. Iro, sila ako nga salamat ngayan po. Ta, nadamay pa ako hinin ko, waray trabaho. Oo, nagkikidlat pa gud, pero tumabok. Oo, ngayon, oo, baha ngayan nagawas. Baha yan nagawas. Salit, half body la kami kay actually nakabotas kami yana didi. Oo, yeah. Oh, tapos pag-uli mo pala, LSR ka liwat, LSR ka dinhi. Oh, istorya talaga ito, hi Dandy Grafil. May hinat yan. Hinat iya? Gitarista it namon han Payphonics, asawa it hiya ni Eileen Grafil. Yan. City councilor. Para klaro, para klaro. City councilor, oo. Shout out ngay-an han aton mga kuan, governance. Han mga supporters and voters and vote otro. Yana liwat nga eleksyon. Ay, yana nga eleksyon, oo. Sige, ikukuan ta na la, amo ito. Close ito namon. Danny Grafil, close ito namon. Buotan iton duro-durohan. Ay, oo. Oo. Ay, buotan ito. Buotan iton duro-durohan, oo. Buotanan. Mabuligon, mabuligon ito, mabuligon. Dapat la. Dapat la. Tapos pa din, pagbulig ni Dandy mo dida LSR, ano man? Kuan la ini, yana la ini kay anhi ako. Supposedly, an the Farm 1, Goliath kan Kabato, adto Farm 1 ngan Farm 2, an didto to. Nakapira kang gig ngani pag-uli mo? Yana, ini yana. Oh, pag-uli mo, nakapira ka? Upat? Upat ada. An Sangyawan, tapos an kan Palongs. Shout out kan Palongs ngay-an pag-invite na Lazar. Hin-o it iya? Usa ito nga baga local tattoo artist dato dinhi nga Makarit. Oo, nako, dancer, liputan. Nasayaw. Ay, oo, ngay-an, oo, nasayaw gihapon. Siya na. Amo na. Sakto ako. Tapos, Swinards gihapon. Salamat an Swinards, kan Roel, an pagpa-jam. Tapos, ano, next adto? Pamati ko, Franco na ada. Last, an last. An last, oo. Yan, waray, yan, waray na. Waray na kay pabalik na ka Manila. Sakto la ini. Oo. Nanghipos na ako. Oh, nag-impake ka na? Nag-impake na ako. Waray, babay na liwat. Diri, kay kuan la ini, yana la ini, mabalik man liwat ana. After mga pira ka tuig na liwat. Ako, iyo, ano? Maiha lagi, maiha. Pira to ka tuig? An aton last, ay, oo, 17, 2017 na akon last. Pero, an before liwat ito, mairiiha pa. Pero madali ka la, pag-uli mo din pagkita ta. Oo, kay na-stranded pa ka to Sorsogon. Oo, ano. Kumbaga, na akon 2 weeks unta nga bakasyon, naging 1 week na la. Kay 27 naman ako nakaabot dinhi. Tas January 2, balik dayon didto. Salit, aray gud, malungkot. Malungkot ang 1 week la. Buhay. Pero amo iton yana, Puta kayo, gin-resignan. Resignan para makauli. Gin-resignan. Para la makauli. Oo, ano. Tacloban gud na. Tacloban gud, siyempre. No place like home. Yes. Tacloban la gihapon. Oo, bisan ano pa man. Pagkaon. Tanan, progresibo na duro. Oo, sangkay. Oo, eat beer, tama, ba't rasa gihap eat beer dinhi, ano? Mas marasa, basta it imo kaupod. Agi daw. Close mo. Agi daw, close mo. Wala makulba. Close mo. Nagkakalasa na ko sa mga sa ganito, mga kuwan. Shoutout ngay-an kan Kojak, bokalista it Happy Hunting, pag-upod han akon mga bucket list. Bypass, Cerebro, mga bucket list. May mga bucket list, Kapitolyo. Waray ka, nakatuhar ka Cerebro? Yana? Waray. Waray, ano? Makahigayon an schedule. Oo. Pero maaram ako. Maupay unta adto kon nakakuan ka gihapon didto para, nililibot mo unta ba? Okay man, labis waray makatukar, basta nakakadto ako. Pero mas maupay adto kon nakakadto ako nga, like, an Drum Fest, kay Ramutmot. Ramutmot, hi Mau, ngan hi kuan, hin-o pa ba? Hi Dustin. Ngan hi Aboy, hira man gud ito, yana it baga it mga new generations of drummers, mga bata pa nga magkarit. So, amo it hira it mga iba na, masunod ha aton. Iba na it level liwat yana, ano, putik. Oh, nakaka-proud din, diri duro, pero siya, ano, nakaka-proud din, puta. Nakaka-proud, duro. Kay yana, dapat i-take advantage nira it technology kasi. Oh, ibo, technology, oo, drums gihapon, iba na gihapon. Oo, iba na gihapon. Kay, an aton an time, makuri man gud adto. Makuri gud pa. Pero, kila gihapon. May in-ears ka na. Ay, oo. Yatik, ano na po, tambi, suwaray nga yaw, dit na under the monitor, po, tambi, kuan ka na lang, yatik. Di, may dagan man to, may dagan kita to, muffler. Oo, pero muffler, pero kasagaran adto, monitor, diri display. Diri nira ginuon. Putik, makarangit na yawa. Pero, okay man gihapon adto, kay dida man gihapon na-trainan it mga talinga. Oo. Masiring kan gitara. Dako na it gitara, di ka nabati niya. Kasi didto kaya magawas ngay-an, makusog na ngay-an. Kaloko, ano. Amo ito. Anyway, amo ito. Wait. Istorya. Oo. Tapos, padi, after it imo journey ngani, mga kay. Siyempre. May naghuhulat didto? Nga trabaho? Oo, oo. Aw, diri, kay nasiring ka nga waray, pero makuan ka. May da na gad ako mga gin-applyan, like, nakanhi na ako, kay kuan la. Pero more on kuan hiya, government la gihap kay Oh, mas maupay ito. Mas fitted kasi it akon experience basta government. Mas maupay, mas maupay gobyerno. Oo. Tama ito. Amo la, sugad ito. Tapos, amo ito na mga sunod. Kun marisyo ka dun ta, kun pagbalik ko didto, but may kuan na ba? May stable nga banda nga bagat maayon gud ako. So, dito. Sulibang ko padi, ira Daniel, may-ada ka pag-kuan, contact, nagkaka-istorya. May-ada pa danay, danay na la. Pero adto naman hira ha, kuan gud ha Palompon, pag-testing. Ah, adto na gud talaga hira Palompon. Pamati ko, abi, umuli gihap ada. Oo, adto gihapon. Ah, adto na gihapon, no? Adto na gihapon. Asya daw nga, may-ada nira, iton ira banda yana nga metal, mati ko. Ah, oo, kumita kita nga ira metal, amo daw nga baga nga scene. Oo, Megan. Asya daw Megan, oo, Megan, asya daw baga nagmingaw kay, waray na. Kaya bagat, ambot kon magkabanda ba hira? Pamati ko, magkabanda hira ni Maki gihapon ito. Oo, di ba? Baga hi Maki, baga bag-o gihap nira ginkuha. Oo. Ambot hin-o yana it baga, kuan. May nira podcast gihapon. May nira, oh, an hi kuan. Ah, Baista. May podcast nira. Oh, Carlo with, di man tayo magkikita. Hin-o ngani ito nira bokalista, bagat friend ko gihap ito. Di ak nakakakuan. Nag-bahista gihap ito hiya before. Nangalimot la ako it ngaran. Nakasabay-sabay ko na hiya. Okay, hasta nakabanda gihapon, ano, nag-ira ginkuan gitarista, ambot kon baga nagkuan nira yana. Ay, ngayan, may-ada ngayan kita kuan, may pakiana ngayan kita online. Oo. May pakiana yung musig. Ano? Ano ya? Uy, pwede ngayan kita magbuyayaw dinhi, ah. Mao pinala kay di ka nabuyayaw. Buyayaw na. Actually, may pakiana. Ano? Usa gad la ada nagpakiana ini. Hi Ray. Ano nga, Ray? Hi Lazy Ray? Ah, Lazy Ray. Ah, oo, oh, ano daw? Okay. Di ba, nagkuan hiya didto ha iyo, no, na? Ay, ara, no, na? Hi kuan. Ah, didi ha may Lumbang? Oo, di ba? Oo. Nagrenta. Kay, oh, nag-stay man ako hito dida. Kami, nag-stay kami dida. Tapos, amo to, pag Yolanda. Oo, after Yolanda lang yan. Pag Yolanda hadto, di ba may-ada niya bugto nga adto ha abroad? Amo, Jay ada to niya. Ah, Jay, Jay. Kami ato nag-communicate. Nakay kadto na kadto Manila? Manila. Manila kadto. Amo to nga kami nagko-communicate niya bugto. Nga nasiring nga okay la hira imo kuya. Oo. Tama, tama ito. Umuli ka ba dun eh? Kuan, nag-volunteer ako hadto kay nagpadara hi VP Binay hin relief. Nganhi. Nganhi. So, naghika Kanhi ka? Hikauruli ka, hikasarakay, kay waray man eroplano. Para manginana. Hira nakadayo bala, mama. Hadto nga time. Hira mama ngayan, hay. Diri, hira mama, nakadto na to Manila gihapon. Kanak mga bugto, nakadto na to. Oh, hira ta adayo dida pirmi na. Kuan, akon, hadto nga time, an akon auntie, mga uncle, mga kabataan, oh, nganhi Tubal. Nakadabad to Tubal or nakadto Cebu? Waray ada dinhi Tubal. Oh, feeling ko waray, waray. Oh. Basta, amo adto. Tas, kailangan man gihapon ako sumabay hadto nga relief pabalikan. An pakasabot ko nga okay na tanan, tas nakabiyahe naman gihapon an akon family. Kay ginkuan man, ginpa-pick up man ni Papa an mga van. Tas, amo adto. So, didto na la nagkirita na Manila balik. Amo adto. Ano, may pakianay Ray padi. Shout out ngayan kan Ray. Hey, Ray, shout out. Oh, Ray Pascual ngayan. Amo la tiya pag simple la nga pakiana. Kun maupay batunon mo. Kan kaya? Pakiana hiya, kay ano daw? Kay ano daw, ano? Ambot ha iya. Pero, di ka aram it baton niya. Hangin hin duro. Sige daw, una-una daw. Kay ano daw? Kay ano daw? Kay ano daw ako umundang pagtukar? Ah, pwede. Pwede, pwede. Trabaho. Or ano iya pasabot, didto ada. Ha ira dapit. Ah, adto. Kay ano daw? Oo. Naabot kasi it panahon gihapon. Naabot na la talaga nga bagay. Siring pa, pag diri na, kakano la may ayaw na. Oh, may ayaw. Before pa na 2015, so dito. Pero, syempre. Imo ba ito sa Manila, di ba? La Salle man. La Salle man nag-eskwela. Taft. Hiya naman. Kuan hiya na. Ambot kon senior prosecutor ba hiya? Ah, dinhi? Ha Ormoc. Ah, okay. Oo. Nagkuan man adto, nag-in-apply man adto, nagpapa-appoint man to pagka-judge. So, sana makuha niya para mataiya. Uy, shoutout ngayan kan Judge Sean Blen Samson. Oo, advance Judge Sean Blen Samson. Oo. Yan, oo. Nagkita gihap kami dinhi. Oo. Okay, kuan ito iya. Basta anhi ka, makukuan gud talaga ito iya. Oh, shoutout ha iya ngayan. Pwede, pakita daw kadi. Pakita daw kadi. Pakita kadi. Madali la. Adi ngayan. Adi ngayan, diri kat makikita kay tunga la ini. Adi ngayan, oh, diri, sakay na la lugod. Adi nga ini. Yo, what's up? Audio Rebel, subscribe kamo. Uy, Sig, di ba may-ada ka gihapon YouTube channel, di ba? Na-content create la akon mga, ano, drum throughs, mga covers, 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 so, kuan, Tokar E Drum TV. Tas adi ta akon sapit, kuan, content vlogger, creator man niya. Uyab ni Sigsig. Amo it ak uyab lugod. Ngan ni Kojak, amo it ak mga uyab, duduha ini ngan ni Kojak. Ano daw, pare? I-plug daw an im YouTube channel, padi. May nangin ako, ano, ba, trip-trip gad la udog, but dani, sasabot kami. Pangalay, kumbaga, ano la. Hinubog. Oo, kumbaga, oo, kun nahubog, danay, nagka-content, kun ano, natitripan la ba? So, waray la ito, diri siya seryoso. Kun may mga sangkay kita nga bagat naririsyuhan, pakipindot la subscribe button. Yan, oo. Yan. Pero namon, mga magsarangkay, so, matik na ito. Di na kinahanglan, ano. Support local artists. Yan, oo, vloggers, creators. Pro-promote ko man gihapon mga local artists. Like Era, bisan nasiring hiya nga may hinam, pre, nga mga ano, sige la. Pero pag nakikita niya, masiring nga, "Uy, dugay na ko nangita dani." Ay, ay, nga pa dani, di ba? Kuyaw, kuyaw. Bisan hira Daniel, waray nira nga hito na kanta. Pero ako may-ada. Kay natatago man, di ba? Tas ako na lugod mismo nahatag ira nga amin, amin, amin mga link. Ato hihinakan ni Mary. Di ba, litaw, amo na ito. Ano yan, yan, yan? Ano ito na pala yung pakiana? May pakiana ba? May-ada na pakiana. Ay! Ano, kita unta kun hin-o ini nga na. Pero diri ak magngangaran hini yana nga mapakiana. May-ada pakiana. Ano kuno, Sig? Ano may-ada ka nga waray hira? Kami man ito, baga floating, ano. Grabe man nga question liwat. Kay, wala, kay, ano, makuri. Dere. Kay feeling ko, may ano it may-ada ka nga waray hira? Diri ko maaram nga haw liwat. Ila, pwede gihapon, no? Ila pa, okay gihapon, no, question, ano? Oo, okay hiya, pero kay kaurugan man gud nga, kun bagat love life, sa love life. May-ada man ngani tanan love life. May love life ka na? Bangin ngani ako it waray. Ay, yawa. Bangin la, bangin la, bangin la, bangin la. Amon waray hiya. Pero hin, bangin. Anyway, padi, ano, may-ada ka pa iga-add or ano? May-ada kita baga, kuan? Suporta la, ngatanan nga makakakita hini, please support it mga local artists, Tacloban. Labi na Tacloban. Oo. Bisan mga nag-merchandise para sa kanda Raven, tas tattoo para kanda Palongs, adi kan Kervit, iya podcast. Diri ta akon sapit liwat, ti Audio Rebel, iya liwat vlogging, iya trip-trip. Ngatanan la, pati it mga banda nganhi, daan ngan mga labi na it mga bag-o. Suporta la kita permanente kay maangat kita kon durungan, nagbuburublig la kita ba? Tinuod. Waray, kumbaga, an panahon an paawa-awa, tapos na ito. Amo na ito, amo ito sinisiring, Sig, nga amo ito waray hira nga may-ada ka. Ay, di ba? Di ba? May-ada nga na ako, may-ada nga ini, ano, mga political. Ay, di, sunod na ito. Pag sunod na ito nga podcast. Ay, sunod na ito. Pagbalik mo, padi. Pagbalik na ito, pagbalik na. Pagbalik mo. Ayaw, ayaw pa kuan, ayaw pa, oo. Mga political ambitions la ito, pero waray pa ito. Di kita maaram. Adi pa la it hunahuna. Di kita maaram politiko na ini pagbalik. Oo. Wala ako ginuhulat ini. Dili tayo. Okay, bagman man ako ini, ate. Padi. Wait, kala. Friends. Ay, ma-shoutout ta kani kuan, ha, ta mga, an akon mga nakahalubilo nganhi, naka-jamming, nakatagay, naka-fist bump. Tanan it dida bag-o nga nandaan. An mga banda nga nakasabay ko, sorry, tak mahinumduman la, an, baga, tak nahinumduman la, kay iba, di ko man nahinumduman gud. An Mighty Jazeos, Happy Hunting, Dread Spot, Bulingling, Greenpeace, tapos, ano pa ba? Salazar, TikTok Shelly. An iba pa nga, bagat, tumukar didto han mga events han Palongs, han Sangyawan, tapos an iba pa nga mga event. Shoutout ngan salamat duro ha iyo. Okay. Salamat. Oy, salamat ha tanan na la. Kumbaga, ano, and salamat, Sig. Oo. Ay, shoutout ngay-an, namira na pa shoutout, shoutout ngay-an kan Ray, kan Marjorie, ngan kan Giovanni. Uy, Giovanni nga, Kilala kamo ito? Oo, oo, syempre. Kilala kamo ito kan Giovanni. An, ano, Red Horse niyan. Nagkairik na kamo, nag-irik na kamo ni Radyo Bani. Kadamo na. Han prangko, kumadto. Aw, nakadiya. Oh, sige. Anyway, padi, thank you, ha. Salamat, Curbs, han pag-imbitasyon. Oo, salamat han nadayon kita. Oo. Upay na la, umabot pa. Amo na. Kay pamati ko isang buwas, balik na ako. Oo, tas hapit pa ko di madayon kay nagbubunok. So, lagi ano. Oo. Pero siyempre, himuan tan paagi para madayon. Siyempre, sayang, sayang panahon. Oo. Pasalamat ako. Damo nga salamat. Salamat. Subscribe kamo hini nga kuan na channel. Thank you. Istorya la. The best in Mindoro. Char. Sig. After pira ka bulan, pre? Bago ka na makakag-upload hin bag-o nga ano, podcast. Lima ada. Mga sugad ada, lima. Basta maiha. 4 months, ano yan, last. Sig, thank you. Salamat, salamat, bro. Oo. Till next time. Thank you. Bye. Yun.